Tiang beli niki araq telu. Sifat saq melekat. Sifat saq dat leq dalem diri tiang beli. Fitrah asliyah. Araq telu. Yakni potensi dominan, lamun basen beliau ni. Fitrah asliyah tiang pelinggih selaku manusia niki araq telu. Saq mut jauh. Sifat saq melekat saq araq leq diri tiang pelinggih niki araq telu. Saq pertama adalah sifat ilahiyah. Sifat ketuhanan. Saq kedua adalah sifat bahaimiyah, sifat kebinatangan. Saq ketelu adalah sifat sabu'iyah, sifat binatang buas, sifat kebuasan, keserakahan, mele ampuq doang. Niki sifat asli manusia. Saq sekeq tekayunang siq Deside Allah Ta'ala, saq due jaq adalah harus disingkirkan. Saq sekeq tekayunang siq Deside Allah Ta'ala adalah sifat ketuhanan, yakni sifat ilahiyah ataupun sifat uluhiyah. Sifat due saq ndeq tekayunang siq Deside Allah Ta'ala adalah sifat kebinatangan dait sifat kebuasan, keserakahan. Berembe entan te petelang, berembe entan te persi, tepentunang te Al-Qur'an, teutusang te Deside Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Sifat uluhiyah, sifat bahaimiyah, sifat sabu'iyah. Sifat ketuhanan, sifat kebinatangan, sifat kebuasan. Berembe entan te ngiring ketaon, berembe entan te ngiring uji, berembe entan te ngiring wikanang bahwa leq sopoq-sopoq dengan niki adalah lueqan sifat binatang ketimbang sifat ketuhanan. Berembe entan ngiring ketaon bahwa leq sekeq-sekeq dengan leq dirin tiang pelinggih masing-masing niki lueqan sifat binatang buas ketimbang sifat saq terpuji, yakni sifat ilahiyah. Ya gampang. Sifat bahaimiyah artin adalah sifat kebinatangan, yakni sebeng tilah. Sebeng tilah. Berembe ruan sebeng tilah? Ie pade oles, ie pade sebeng, ie pade ruen, nyeke gaweq barang kenaq dait barang salaq. Ndeq naraq ruen perbedaan. Ie pade doang ruan sebeng. Dendeq taq kene paye kene napi aran binatang-binatang saq lengeq-lengeq, saq isi-isin gawah niki. Binatang ataupun hewan saq rapet kance tiang pelinggih, saq akrab kance tiang pelinggih. Maraq entan meoq. Dendeq tuah kene saq leq isin gawah. Meong masih. Coba diperhatian, apakah araq ruan perbedaan sebeng meong niki lamun lalo baitang diriq pindang niki dait tebeng isi epeng? Araq perbedaan? Ndeq araq. Pindang baruq digoreng, toloq leq piring, mude tame jok jeding lupaq ditutup. Lite caplak siq meong. Baris dateng-dateng pade ruan sebeng, ndeq no araq ruan sebeng bersalah. Ie aran sebeng tilah. Manusie lamun sebeng tilah pade dait binatang. Mbe ruan sebeng tilah? Manen jaq bedempetan, berentokan, besopoq botot kance masjid. Manen jaq berapetan balen kance masjid. Ye jari jarak cuman tembok penyengker niki doang, terus balen nie leq bat lauq daye maupun leq timuq. Demen as-salatu khairum minan naum, ndeq naraq rue neq mele aru taek mas. Ye pade doang rue. Ndeq naraq entan yaq iniq berobah ataupun yaq iniq geger memenuhi panggilan Deside Allah. Niki berarti leq dalem diriq dengan niki lueqan sifat binatang. Isiq karena sebeng tilah. Padahal ndeq keseno saya tuduh dengan-dengan ndeq. Ndeq majelis taklim niki doang. Muq anden ndeq naraq sebeng tilah leq sekitar tiang pelinggih, ndeq paye bemobil-mobil leq jaoq, wah penoq taoq niki. Laguq siq lueqan sebeng ti, berarti lueqan sifat binatang. Ya ampun, tepentunang Al-Qur'an, araq asistensi, tepentunang kelahiran Deside Rasulullah. Jari bersyukur tiang pelinggih, alhamdulillah. Lolos tuah tiang pelinggih saq hadir leq niki, mudah-mudahan teterimaq siq Deside Allah Taala, adeq nyeri bae, adeq telang bae, adeq jaoq-jaoq bae, lain sifat bina. Saq kedue, sifat sabu'iyah, sifat kebuasan. Lamun araq macan, ya galak macan kan? Ya kaken manusie macan kan? Wah, dekah serioq araq macan kaken macan. Ndeq araq. Berembe-rembe kebuas, berembe-rembe kelapah macan seno, lamun kancen macan jaq ndeq naraq saling ka. Laguq lamun manusie jaq, mben besemeton, wah ntaq besemeton. Kadang-kadang bahkan naudzubillah, inaq kandungen mesaq, amaq kandungen mesaq. Saling rebut, saling jatuhan. Napi lagi neq sekedar bepisah, besemeton doang. Naudzubillah. Berembe, yakni mele ampoq doang, mele hak nie doang tepenuhi, ndeq nuah mele hormati hak dengan lain. Mele menang mesaq. Bahkan taun julu, sendeqman corona, napi suahan corona, araq anak tuntut inaq ni siq kanden tejuanang montor. Lapor jok polisi. Sai mun laporan? Inaq mun laporan. Adeq saq teadili, adeq saq tehukum inaq karena mun rampas ataupun bait montor anak. Niki kembe isiq karena jauhnya, ndeq nuah bareng, ndeq nuah mujalasah, ndeq nuah bergaul maraq rue niki, ndeq nuah mele rapet kance dengan alim, ndeq nuah mele rapet kance majelis taklim, ndeq nuah mele rapet ojok majelis zikir. Maka tiang pelinggih bersyukur, alhamdulillah, mudah-mudahan dendeq bae araq masih besise due sifat niki leq dalem diri. Leq antare care ngiring usir ruen kekurangan sifat diri saq baruq, kereng-kereng mujalasah, kereng-kereng hadir, kereng-kereng bedait kance dengan alim. Bahkan, lamun tiang pelinggih jarang ataupun ndeq mele, napi lagi ndeq mele, jarang doang tan terlalu ziarah, mele bedait kance dengan soleh, kance dengan alim. terancam aten tenikian mati. Tetenaq beribadah abot, tetenaq beramal abot, tetenaq bersedekah abot, tetenaq gawe kebagusan abot. Isiq kaden kembe, jarang tan mele bergaul, jarang tan mele bedait kance dengan-dengan alim, lebih-lebih dengan soleh, lebih-lebih wali Deside Allah Ta'ala, hayyan wa mayyitan, dalam keadaan hidup maupun dalam keadaan mati. Maka alhamdulillah, bersyukur tiang pelinggih, bisa alhamdulillah, araq dengan saq peduli keadaan tiang pelinggih. Lamun tiang nyamar atur saq baruq, seandai leq tiang taoq maraq due pengiringan niki, laeq wah bubaran. Masya Allah. Isiq kaden tiang pelinggih, araq peduli tejari mediasi, ie jari sambungan tiang pelinggih untuk dengan sekediq, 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 sayan terapet tipaq Deside Allah. Yang terakhir. Yakni sifat uluhiyah, sifat ketuhanan. Mudah-mudahan tiang pelinggih selapuq niki adalah tame leq dalam sifat saq terakhir niki. Sifat Deside Allah Ta'ala Rahman Rahim. Periak dan belas kasih. Lamun araq dengan saq araq leq bawaq tiang pelinggih. Lamun tiang pelinggih berkecukupan ataupun sentung-sentung ataupun napi aran, sekedar doang. Sekedar liwat. Wayen tenyapah araq siq nyapah. Wayen begaleng araq yang kelor. Wayen bareh bekelor malem ndeq susah lalo pete utang. Alhamdulillah. Mu araq dengan leq sebelah te umpame, enggaq doang sekali sejelun bekelor. Ya, kembeq niki. Apakah ya terlalu omehnya? Rahman Rahim, saling belas kasih, saling periak. Araq dengan sakit, tiang pelinggih, alhamdulillah, sehat. Apakah et lalo ketuanan apam sakit, corona mu terus ilang, napi aran, telang lesek, ndeq tuah bae, lalo telengok-lengok. Doyan mangkin niki. Demen wah tekene corona. Utuh taun lepasang. Mun nasiq lalo lepasang, lalo napi aran, lalo tanjaq. Ndeq nuah bae tenget-tenget. Nah, niki adalah kurang tiang pelinggih Rahman Rahim. Maka alhamdulillah, pemerintah daerah tiang pelinggih Lombok Tengah ndoyang sopoq kegiatan, sopoq event penting setiap tahun sekali, yakni Rahman Rahim Day. Yakni jelon tiang pelinggih saling kasih, saling sayang. Terutama saya, insya Allah jatuh jelo Kemis saya datang tanggal 10 Muharram, tengiring sareng-sareng sami ya santuni anak ya yatim. Araq lebih rezeki 1000 due, silahkan. Niatan, yat santuni anak yatim. Yat goap-goap ulun anak yatim niki. Alhamdulillah. Karena tiang pelinggih niki adalah sifat saq baruq niki mu harus tiang pelinggih dendeq tebosen-bosen. Perapet diriq tojok Deside Allah Subhanahu wa Ta'ala. Karena sifat uluhiyah lamun ndeq tepupuk, lamun ndeq tepelihara, yang lalo menguap dengan sekediq, dengan sekediq, dengan sekediq. Lebih-lebih lamun ndeq naraq ruan lemanaq gawe dose doang gawe. Maka naudzubillah, engkah saq tecabut nyawe dalam keadaan nyeke gawe maksiat. Mudah-mudahan tiang pelinggih selapuq niki adalah husnul khatimah. Amin ya rabbal alamin. Berembe entan tiang pelinggih memupuk ataupun melestarikan sifat uluhiyah saq araq leq dalem diri tiang pelinggih niki? Gampang, ringan, enteng. Menurut kelas tiang pelinggih masing-masing. Lamun kelas para wali, lamun kelas para alim, lamun kelas para ulama berbeda cara. Mun tiang pelinggih kelas jamaah awam, terapi paling ringan untuk terus-menerus jaga ruan sifat uluhiyah tiang pelinggih, maka hadirkan nafsul mutmainnah, ketenangan jiwa. Untuk mendapatkan adeq saq mauq ketenangan jiwa niki, mbe oleq nilai dengan saq jiwa ndeq tenang? Mbe oleq tenilai bahwa dengan seno adalah nyuken labil ruan keadaan, ndeq tenang? Ie leq serioqan adalah nyuken saq sembahyang, nyuken saq sujud. Lamun pade jantan sujud oleh rakaat pertama sampai rakaat terakhir, berarti dengan niki adalah nyuken galau, nyuken ndeq tenang. Napi lagi saya sujud tek, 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 tek. Maka tiang pelinggih kendeq tebae, ya ndeq sempatang diri. Lebih-lebih leq sujud saq terakhir. Dendeq pade sujud rakaat pertama dait rakaat kedue. Dendeq pade, adeqne due rakaat. Dendeq pade rakaat pertama dait rakaat ketelu lamun magrib. Dendeq pade rakaat pertama dait rakaat keempat lamun isya, dohor, asar. Sujud terakhir tiang pelinggih setiap tesembahyang, adeq saq ngoneqang sekediq beloan oleh sujud-sujud saq lain. Kembeq? Ie tetalkin jiwa niki. Parah tekhawatir, sai ketaon bahwa sujud te saq baruq niki adalah sujud terakhir, ndeq te mauq malik sujud. Pire kelueq semeton jari tiang pelinggih? Saq terakhir, saq paling rapet saq mangkin niki. Almarhum Tuan Guru Haji Fakhruddin. Seminggu ataupun baluq jelo saq liwat masih seger, masih bejoraq, masih undang semeton-meton, masih undang batur-batur niaq bekelor leq gedeng. Seminggu saq sampun liwat. Ndeq taon piran jage taon munggah, taon sembahyang, muq sujud terakhir, muq terus sungkan, muq sampe mangkin engkah mauq sujud. Ie awinan tiang pelinggih kendeq remehang ruan kebaikan niki, ngoneqang sekediq entan sujud ketimbang sujud-sujud saq lain leq waktu sujud terakhir. Ngoneqang. Malah empuh nete, "Ya ayyatuhan nafsul mutmainnah, irji'i ila rabbiki radiyatan mardiyah, fadkhuli fi ibadi, wadkhuli jannati." Ikat saq sujud. Insya Allah ngoneq-ngoneq betereneng ngai penenteng, sadar dose, sadar salaq, sadar kekurangan, sadar entan tiang pelinggih masih jauh kance Deside Allah Taala ketimbang dengan-dengan saq alim saleh. Ni berembe entan iniq tekabulang doe, nyanjaq-nyanjaq entan sembahyang. Berembe entan iniq aru. Sementare sampun anyam due napsu niki, due sifat bahaimiyah dait sabu'iyah. Hadirkan sifat ketuhanan, yakni tiang pelinggih terus-menerus besambung kance Deside Allah Taala dalam keadaan tenang, dalam keadaan lapang, dalam keadaan mutmainnah. Enggaq tekayunan, irji'i, mai pade tulak. Saq oleq oneq kelemaq dateng baruq dohor, mbe jaq lain ndeq taon. Saq penting nane, irji'i ila rabbiki, aruan tan pade tulak. Radiyatan mardiyah, dalam keadaan diridhoi, dalam keadaan ridho kepada Allah dan Allah ridho kepada kita. Engkah saq mardiyatan radiyah. Adeq saq radiyatan, dendeq balik mardiyatan radiyah. Kembeq lamun tebalik? Ya nantih juluq sugih, ya ampun, ya sembah Deside Allah. Berembe keadaan tadi tetep nyembah tipaq Deside Allah. Tunas reden Deside Allah. Lamun maraq niki keadaan tiang lagi, fadkhuli fi ibadi. Wahai nafsu saq tenang baruq niki, tame ke panjak kesenu. Tame keliling, tame, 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 tame. Selapuq tiang keliling main nah. Fadkhuli fi ibadi wadkhuli jan. Tame leq dalem surga Deside Allah. Amin ya rabbal. Insyaallah lamun tuah tame surga selapuq jaq cukup noh nengkah tang atong pelungguh sami. Atong nengkah surga. Dendeq noh sejuluq tiang, tiang juluq tame ya empuk le. Nggih. Insyaallah mudah-mudahan belo umur sehat wal afiah. Muq tiang pelinggih bau malik bedait leq lain kesempatan. Ain tiang selalu molah teh. Ndaraq siq serepot teh. Laguq tekican siq Deside Allah Taala, demen saq SMS, demen telepon silaq ngisi leq Mendo, silaq ngisi leq napi aran Paoq Nane. Wah araq doang, maraq juluan niki wah 3 minggu nan. Minggu julu. Minggu sawi, ya kan wah bisa. Tesilaq Tuan Guru Fauzi. Nah, minggu saq mangkin tetep mauq ataupun ya iring pelungguh sami. Nah, mudah-mudahan pelungguh sami dendeq bae ya lupaq saling doa nggih. Saling doa tiang pelinggih jarang tebedait secara fisik, laguq bilang waktu bedait teleq puncak doa tiang pelinggih terhadap Deside Allah. Doa tesajok Deside Allah Subhanahu wa Taala, ya Allah, icanin gamaq kaji, kedua dengan toaq kaji, selapuq semeton jarin kaji, selapuq gurun kaji. Icanin gamaq kesehatan, ampun dosa salaq kaji seluruh, ya Allah. Maka bedait tiang pelungguh ruhan wa jisman, insyaallah ya tetep bersama, ya tetep bareng sampai leq arepan Deside Allah. Amin ya rabbal alamin. Nggih niki nunda perlu ataupun engkah keq matur julu. Mudah-mudahan sampeang baruq niki araq manfaat, ndeq araq barokah, baik ojok pribadi tiang maupun pelungguh sami. Insyaallah mudah-mudahan pada akhirnya tiang pelinggih tegadingan umur te dalam keadaan husnul khotimah. Ia jari puncak pengharapan penunasan tiang pelinggih. Percuma ente ibadah oleh oneq kelemaq. Mun sampai mangkin niki menyeken maksiat, naudzubillah, tegadingan umur, naudzubillah. Timan jaq lueq dosa, tole oneq kelemaq laguq leq akhir finish umur tiang pelinggih, mun nyeken te iktikaf, nyeken te ngaji, nyeken mujalasah, nyeken silaturahim, nyeken hadiri majelis taklim, mun tegadingan umur, ia saq teparan aran husnul khatimah. Araqan konteq umur telaguq husnul khatimah ketimbang belo laguq su'ul khatimah. Saq paling afdal belo umur temuq husnul khatimah. Mudah-mudahan tepanjangan umur tiang pelinggih siq Deside Allah Subhanahu wa Taala, teican rezeki saq halal barokah, teican keturunan saq alimin alimat, salihin salihat, bakti taat tipaq kedue dengan toaq selamat dunia akhirat, berguna bagi agama, nusa dan bangsa, tegadingan umur tiang pelungguh dalam keadaan husnul khatimah dari umat Deside Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Waffaqanallahu wa iyyakum fima yuhibbuhu wa yardah, wa huwal muwaffiq ila aqwamit thariq. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.